Obat batuk ya? Umur berapa ya anaknya? Di sini nggak dijelasin sih. Ya tergantung sih, kalau mungkin batuknya batuk apa tuh namanya, batuk kering gitu ya biasa. Kalau saya sih ya, pengalaman saya tuh saya kasih itu obat batuk ya. Umur berapa ya anaknya? Di sini nggak dijelasin sih. Ya tergantung sih, kalau mungkin batuknya batuk apa tuh namanya, batuk kering gitu ya biasa. Kalau saya sih ya, pengalaman saya tuh saya kasih itu jeruk nipis, madu sama sedikit garam gitu kan. Tapi kalau seandainya batuknya berdahak ya kita perlu keluarkan dahaknya, ya dikasih herbal-herbal yang sifatnya agak hangat ya, kayak jahe. Nanti cari bubuknya aja. Ya bubuk jahe nggak usah banyak-banyak kan panas tuh, jahe mungkin atau cengkeh ya, atau mungkin serai itu juga bisa. Atau nanti cari kalau memang anak tuh bisa minum dalam bentuk minuman ya alhamdulillah. Tapi kalau tidak nanti coba dibikin puyer aja, puyer dalam bentuk bubuk. Nanti cari kapsul jahe, kapsul apa gitu kan yang herbal-herbal hangat, itu insya Allah akan membantu kalau batuk ya, seperti itu.